Je rêve, je rêve, je rêve d'une nouvelle Afrique. Je rêve d'une nouvelle Afrique, une nouvelle Afrique différente de celle de la France-Afrique. Je rêve d'une nouvelle Afrique, mais pas celle laissée par Sarkozy, qui a vu froidement tomber Kadhafi. De Charles de Gaulle à Macron en passant par Chirac, où exproprier l'Afrique, la France a toujours prévu des racks. Je rêve d'une nouvelle Afrique, mais une nouvelle Afrique voulue et prônée par Sankara. Une nouvelle Afrique, celle pour qui ils ont fait assassiner Patrice Lumumba. Je rêve d'une nouvelle Afrique, mais pas comme celle qui s'entretue et qui se divise, mais d'une nouvelle Afrique qui prend le contrôle de son destin économique en main avec une seule devise. Pas cette Afrique qui fait courir ses fils dans tous les sens, sous la pression du bout du canon, sous l'ordre de ces phallocrates qui ont la défagie du pouvoir et du pognon. Je rêve d'une nouvelle Afrique qui ferme et n'érige plus jamais chez elle des hécatombes, qui dépose ses armes, tous ces milliers de missiles qui sur ses fils tombent. Une Afrique de paix à laquelle ne cesse de nous appeler sa forme de revolver, dont le bout et l'objectif sont restés enfoncés dans la terre, parce qu'il a pour détente le Bénin qui est un pays de paix. Pays de paix, pays gâchette, où partiront son envol et son éveil. L'envol, l'éveil et l'orgueil de l'Afrique et le monde qui s'en étonne et s'en émerveille. Une Afrique nouvelle où ne ruisselle plus du sang, mais plutôt de l'eau potable, où les tests sont légiférés pour l'intérêt de tous, avec des régimes démocratiques stables, qui libère sa presse qu'elle a toujours bâillonnée, qui libère ses opposants politiques qui jusque-là sont restés incarcérés. Une Afrique nouvelle qui retisse son tissu familial et où se restaure l'amour, la fraternité et la solidarité. Une Afrique qui recuse le suivisme et l'assimilationnisme et qui retourne à son originelle identité. Par cette Afrique qui débourse toute sa fortune pour singer le blanc et qui pour le fait se dépigmente avec une peau blanche, des cheveux blonds, des ongles becs, même quand sur le marché le prix se pigmente. Cette Afrique ladybug ou poupée bon marché qui se métamorphose avec ce système de make-up, qui se promène aujourd'hui dans toutes les rues et crée dans les foyers le kidnapping, le hold-up. Pas cette Afrique qui pour renier son origine, son identité, trouve que ses prénoms sont indigènes, qui tourne dos à sa culture et à son culte avec des églises qui combattent tout ce qui est endogène. Je rêve d'une Afrique, mais pas la France-Afrique. Je rêve d'une Afrique, pas celle de Sarkozy, qui a tué Kadhafi. C'est mon rêve pour l'Afrique. Je prendrai le risque. Je rêve. Oui, je rêve. Je rêve d'une nouvelle Afrique qui fait du droit à l'instruction une priorité, qui investit davantage dans la construction des écoles, des hôpitaux et dans la sécurité, qui éduque et enseigne ses enfants dans ces langues afin qu'ils en deviennent des griots, des paroliers, qui garantit à la veuve et à l'orphelin et aux citoyens africains lambda les 3 repas journaliers. Je rêve d'une nouvelle Afrique où le faso d'Anfani fait l'unanimité et devient la tenue scolaire, où l'on porte et exporte le coton et le canevas pour dûment payer aux enseignants leur salaire. Une nouvelle Afrique, oui, une nouvelle Afrique qui repense ce système éducatif imposé par les maîtres, qui ne cadre aucunement avec nos réalités, mais dont il était convaincu qu'on allait sans aucun doute se le mettre. Une nouvelle Afrique où ses filles et ses fils retournent à sa source pour se baigner dans sa culture, où se renoue le pagne et ne s'enfile que le boubou, le bomba, le agbara, pour mettre fin à cette inculture.
Une nouvelle Afrique, mais vraiment une nouvelle Afrique qui me permet de répondre à Joseph Kizerbo. Et rien qu'à y penser, rien qu'à me l'imaginer, je me dis tout simplement que ce continent sera beau. Une Afrique qui ne se laisse plus manipuler, qui ne se laisse plus marcher dessus. Une Afrique engagée derrière ses fils, qu'elle ne laisse plus partir parce que les ayant déçus. Une Afrique qui lutte contre la cybercriminalité en proposant aux jeunes des possibilités de reconversion plutôt que de les traquer et de les maintenir dans ces maisons d'arrêt et de correction. Une Afrique qui ne quémande plus sa pitance à l'Occident ou au Pentagone. Une Afrique qui se suffit et qui se bat comme Mandela pour créer l'incident qui fait oublier le rêve d'Hexagone. Une Afrique qui n'est plus obligée de demander le visa pour aller laver les plats à l'Occident, qui ne force plus l'immigration pour aller mourir naufragés clandestines dans les océans. Une Afrique consciente et confiante de la richesse de cette terre et de ses ressources minières. Une Afrique introvertie qui monte elle-même ses usines et transforme ses matières premières, qui en fixe elle-même le prix et qui ne se laisse plus jamais gruger ou estorquer. Une Afrique qui s'engage résolument au travail et qui laisse le monde entier interloqué. Une Afrique pourvoyeuse d'emplois et qui offre des opportunités et des facilités à ses fils. Une Afrique où la corruption est combattue et punie et où on revoit surtout à la baisse le fisc. Une Afrique pas audacique mais qui s'ouvre au monde et reste compétitive dans le concert des nations. Une Afrique qui exporte plus qu'elle n'importe et qui renforce et consolide ses relations. Je rêve d'une Afrique, mais pas la France-Afrique. Je rêve d'une Afrique, pas celle de Sarkozy, qui a tué Kadhafi. C'est mon rêve pour l'Afrique. Je prendrai le risque.